Salam sejahtera dan selamat pagi. Kembali lagi bersama kami Berita Era Geografi. Saya Delan Gindarius bernomor matriks BA23110186 sebagai pengacara kamu pada pagi hari ini. Oke. Seterusnya kita akan membincangkan tentang bencana alam yaitu tsunami. Seperti yang kita lihat video awal tadi, dapat saya definisikan bahwa tsunami adalah ombak atau gelombang laut yang berasal setempat atau dari jauh yang merupakan akibat daripada perubahan kedudukan lantai lautan berskala besar yang bersekutu dengan gempa bumi yang kuat, gelinciran bawah laut yang besar ataupun letusan pulau gunung berapi. Oke, untuk mengetahui lebih lanjut apakah faktor-faktor dan tanda-tanda baik mau itu pun kesan dan apa yang perlu kita lakukan, mari kita menemukan beberapa orang pakar. Oke, boleh saya ambil waktu cek sedikit? Boleh. Oke, kami akan menanyakan cek tentang bencana alam atau lebih spesifik dia lagi yaitu tsunami. Kami mau tahu apa faktor-faktor tsunami yang cek tahu. Jadi sebelum cek menerangkan, saya mau cek perkenalkan diri dulu lah. Oke. Oke, terima kasih. Nama saya adalah Adam Speed daripada Cerikat NASA. Dan saya punya nama matriks adalah BA231107 untuk menjawab kamu punya soalan tentang faktor kan. Oke. Kita harus paham bahwa tsunami ini dia berlaku dalam skala yang besar dan ketinggiannya boleh mencapai 30 meter dan ke atas. Oke, untuk tsunami ini bagaimana dia berlaku? Dia disebabkan oleh berlakunya gempa bumi di bawah lautan dan boleh jadi disebabkan oleh aktiviti vulkanik ataupun gunung berapi, dan kebanyakannya dia berlaku di kawasan yang ataupun kawasan itu dia dalam kawasan lautan Pasifik, sebab di sana kita boleh tahu bahwa kawasan itu adalah Ring of Fire ataupun kawasan aktif gunung berapi. Oke, dan dia berlaku apabila gempa ini berlaku di satu tempat, berlaku satu tolakan ataupun satu tekanan daripada kawasan yang terbuka oleh gempa itu ke atas, menolak ke atas, sehingga air itu dia berpusing secara tiba-tiba dan naik di permukaan air, dan dia boleh bergerak sejauh 805 km per jam, dan dia boleh membawa kepada kerusakan yang besar. Oke, melalui apa yang katakan tadi, saya dapati bahwa faktor ini berpunca daripada berlakunya gempa bumi di bawah lautan kan. Oke, seterusnya saya mau tahu pula cek macam mana, apa pula tanda-tanda yang perlu kita ketahui jika berlakunya tsunami. Seperti yang kita tahu mungkin cuma penyusutan air laut saja, mungkin ada tanda-tanda lain yang boleh cek jelaskan. Oke, memang betul bahwa tanda gempa bumi dia adalah disebabkan oleh air laut itu dia menyusutkan. Tapi ada lagi dua perkara yang kita perhatikan sekiranya ada berlaku tsunami. Yang pertama adalah berlakunya getaran ataupun gelombang bunyi daripada tsunami itu. Kita mendengar daripada jauh, dia seperti bunyi yang nyaring. Bunyi ombak itu dia sangat kuat walaupun kita berada di tempat yang jauh. Dan apabila kita berdekatan dengan pinggir pantai, kita akan merasakan getaran yang sedikit, dan ini akan menyebabkan getaran itu dia akan semakin kuat apabila tsunami itu sudah hampir. Dan yang kedua adalah hewan. Hewan ini dia ada 6 deria, dan kan sebenarnya kita boleh tahu hewan yang seperti burung ataupun hewan-hewan yang tinggal di darat seperti rusa begitu, yang tinggal dekat dengan hutan-hutan yang di laut tuh, mereka akan naik ke atas bukit atau tempat yang lebih tinggi untuk mengelakkan daripada terkena tsunami. Dan anjing pun kita boleh tengok, dia apabila mereka merasakan bahaya akan datang, mereka tidak akan keluar dari rumah. Mereka akan tetap berada di rumah untuk memastikan diri mereka selamat. Oke, terima kasih atas penjelasan yang daripada cek. Saya dapat simpulkan bahwa bukan saja melalui penyusutan air laut, tapi
Melalui hewan juga kita boleh tahu bahwa tsunami itu akan berlaku. Baik, betul. Oke, terima kasih karena saya cek telah memberikan waktu cek. Oke, terima kasih. Oke, seterusnya kita akan berjumpa dengan seorang lagi pakar untuk mengetahui apakah kesan-kesan tsunami terhadap alam sekitar manusia dan fisikal, serta apa yang perlu kita lakukan jika berlakunya tsunami. Oke, ikut saya. Selamat pagi, Cek. Boleh saya minta waktu cek sedikit? Ada apa tuh? Kami akan bertanya tentang bencana alam atau lebih spesifik itu tentang tsunami. Oh. Jadi saya mau tahu apa kesan-kesan tsunami kepada alam sekitar dan juga alam sekitar fisikal dan juga alam sekitar manusia lah. Jadi sebelum cek menerangkan, saya mau cek perkenalkan diri dulu. Sebelum aku perkenalkan diri, mari kita pergi situ lah dulu. So panas di sini. Oke. Tadi kamu bertanya berkenaan dengan kesan kepada alam sekitar sama manusia kan? Ya. Oke, jadi sebelum itu perkenalkan, nama saya Denny Binjuis, nomor metrik BE23110330, dan merupakan pemegang saham Borneo Utara yang terkenal pada masa kini. Jadi ada sedikit sebanyak lah yang aku tahu pasal tsunami ini. Oke, jadi apa kesan kepada alam sekitar dan manusia, terutama dia kepada manusia lah. Tsunami ini dia boleh menyebabkan kesan kepada manusia. Yang pertama, kehilangan nyawa. Tadi saya bilang berkenaan dengan kehilangan nyawa kan. Jadi terutama dia penduduk yang tinggal di tepi pantai ataupun yang sedang berkela dan mandi di pinggir pantai. Contoh dia yang sedang berlaku di Aceh sama di Jepun lah antara dia. Ataupun kita boleh ambil contoh yang lebih spesifik, kejadian tsunami pada 26 Desember 2004 yang telah menyebabkan jumlah kematian yang besar lah di pada masa itu. Lepas itu kemusnahan harta benda. Jadi tanganlah kan, kita tidak tahu tsunami ini kan dia berskala besar. Jadi dia boleh menyebabkan kemusnahan yang besar lah terutama dia kawasan di pinggir pantai lah juga. Lepas itu ekonomi terjejas, sama juga kemudahan sosial, macam bangunan-bangunan begitu. Dia boleh musnah dan menyebabkan ekonomi atau sumber ekonomi akan terjejas dan menyebabkan punca pendapatan penduduk seperti kegiatan perikanan, pertanian, pelancongan nih dia terjejas gitu. Oke, selepas itu apa tadi berkenaan dengan kesan alam sekitar. Ya. Kesan kepada alam sekitar. Kalau kesan kepada sekitar, yang pertama kemusnahan flora dan fauna, sama juga di pinggir pantai. Sebab kita tahu tsunami ini dia berskala besar dan menyebabkan musnah lah, terutama dia ekosistem yang di pinggir pantai itu. Lepas itu dia boleh juga kemusnahan habitat. Itu juga lah. Itu yang aku tahu lah berkenaan dengan kesan tsunami ini kepada manusia dan alam sekitar. Oke. Melalui penerangan saya dapati bahwa kesan tsunami ini kepada manusia yaitu kematian dan juga kerusakan harta benda. Manakala untuk alam sekitar fisikal itu pemusnahan habitat dan flora dan fauna di pinggir pantai kan. Oke, seterusnya apakah menurut Cek apa yang kita perlu lakukan semasa berlakunya tsunami? Oke, tadi Encik mau tahu berkenaan dengan apa yang kita perlu lakukan jika berlakunya tsunami. Jadi saya sudah buat analisis berkenaan dengan ini. Jadi kamu boleh tengok di sebelah skrin ini. Yang pertama, apa yang kita perlu lakukan jika berlakunya tsunami itu, yang pertama, sudah semestinya kita tingkatkan ilmu pengetahuan tentang risiko dan bahayanya tsunami ini. Jadi kedua, ketahui dan pahami sistem amaran awal tsunami Met Malaysia. Lepas itu ketiga, pelihara penampan semula jadi tsunami seperti pokok bakau dan terumbu karang.
Jadi yang keempat, ketahui dan kenali tanda-tanda semula jadi ancaman tsunami. Dan last sekali, ketahui dan kenal pasti lautan dan kawasan selamat untuk berpindah. Jadi itu merupakan apa yang kita perlu lakukan jika berlakunya tsunami ini. Oke, dapat kita ketahui seperti yang apa Encik Denny katakan tadi. Oke, dapat saya simpulkan bahwa tsunami merupakan bencana alam yang semula jadi berskala besar yang tidak dapat kita elakkan, tetapi kita dapat kurangkan kesannya terhadap manusia maupun alam sekitar. Terima kasih karena telah meluangkan waktu Anda bersama kami di Berita Era Geografi. Selamat berjumpa dan terima kasih.